Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua tus yom. Hnub no kuv Hmoob kev ua noj, kuj tsis muaj dab tsi ua es kuv mus thaij kuv cov ntoo rau peb sawv daws saib ua ke yom. Es cov ntoo no ces siab siab lawm li ces kuv nyob hauv av los kuv sawv ntsia tsis pom no ces kuv tau nce saum tsob ntoo no es kuv thaij thiaj li pom. Ti nkaus puag nram qab uas kwj deg los ib qho phooj dawb lias nrad no ces yog kuv lub tsu uas cub cov ntoo no na. Kuv cog puag nram kwj deg no tuaj rau puag saum ni lawm, tuaj ti nkaus rau puag saum roob no lawm, tom no ces ntsia tsis tshua pom thiab. Ti nkaus puag saum qhov uas dub nyos uas muaj ib tsob ntoo saud no ces ti nkaus puag saud los rau puag nram kwj deg no na. Cov ntoo no ces peb hu ua txiv puaj kaum. Thaum ntej no ces peb tej teb no peb tau cog luaj los cog nplej, tab sis ua ua tau ob peb lub xyoo ces yuag yuag nplej tsis zoo lawm. Yog li no peb tau muaj tej kwv tij neej tsa uas nyob rau sab Suav teb, lawv tau tham, uas yog peb cov kwv tij uas ntseeg Tswv sib tham paub txog yam ntoo no nyob rau sab Suav teb yog cov uas lawv xub xub cog. Cov ntoo no ces yog kuv tau mus yuav cov noob qhov puag nraum Suav los mus ua yub tau ib lub xyoos ces thiaj muab coj los cog rau hauv thaj teb no nyob rau ntawm xyoo 2008 leej 9 ntawd no ces kuv twb cog lawm. Xyoo no thiab kuv twb sau lossis coj los cub roj yog xyoo thib rau thib xya lawm na. Cov ntoo txiv puaj kaum no mas yog ib co uas cov roj mas tswv tswv qab kawg li, muaj qee tus thaum cub tawm los tswv tswv twb thaiv tsis tshua tau. Cov ntoo no mas nws yog ib co uas cov roj nws muaj nqis tseem tsawv. Ib kis lus ntawd yog tej xyoo kim kim nyob li xyoo no no mas tau li 400 ib ob, tab sis muaj qee xyoo no mas nws poob nqis lossis qee lub thawj zaub nws poob nqis lawm. Cov ntoo txiv puaj kaum no mas thaum peb nyuam qhuav cog mas kuj tsis tshua muaj kab noj, tab sis los rau ob peb lub xyoo no mas muaj kab noj ntau kawg cov phooj ywg. Peb lub neej kev ua noj ua haus no ces peb tsuas yog khwv rau peb tej qoob tej loo xwb. Ua teb tej tag los kab noj noj ntoo es tau ho yuav tau mus tua kab noj ntoo, yog tsis tua no ces kuj tsis tau noj na, vim rau qhov cov kab no mas nws los thov thiab nteg qev rau ntawm tus me nyuam ntsuag uas yus txiav tas nws hlav rov qab tuaj no mas nws nteg qev rau hauv, mas nws ua me nyuam rau hauv mas yog yus tsis tua no mas cov me nyuam tawm los mas haj yam noj ntau lawm. Cov ntoo no yog ib co uas nws tsis tshua ntxim rau cov av uas noo noo lossis muaj dej. Cov ntoo no yog cov av uas noo noo mas yus cog thawj ob lub xyoo mas nws ciaj zoo kawg, tab sis tau ob peb lub xyoo no mas nws pib daj zus daj zus, nws zoo li tus ntoo uas nws twb nrhau tsis tau cag lawm, nws cia li yuav tuag rov qab. Tab sis rau qhov av uas qhuav qhuav uas zoo li roob suab mas thaum koj cog mas nws tsis yooj yim loj, loj khwv khwv, tab sis thaum nws loj lawm mas nws ho ncau ces zoo thiab nws ho hlav zoo, txawm yus txiav coj mus cub los nws ho hlav zoo. Cov ntoo no raws li kuv tau mus nrog lawv kawm, muaj ib tug niam xib hwb uas yog lawv cov neeg txawv teb chaws, lawv tuaj qhia lawv hais tias lawv cov uas mus Ixayees teb los mas nyob rau tim teb chaws Ixayees, lawv cog ib cov ntoo mas tsis paub puas yog peb cov no los tsis yog. Lawv hais tias cov ntoo qhov mas nws tsis nyiam nyob rau qhov av muaj dej, tab sis nws nyiam nyob rau qhov av qhuav xwb. Mas kuv ntseeg hais tias cov ntoo uas tim Ixayees teb chaws cog ntshe yuav yog cov uas nim no kuv tab tom thaij rau nej saib no thiab los tsis paub, rau qhov cov ntoo no mas nws yog ib tug niam xib hwb uas yog lawv cov neeg nyob Laj uas khiav mus rau lwm lub teb chaws tim ub, mas nws hais tias hnov lawv hais tias yog keeb huaj mas cov qhov no mas peb cog no mas lus Nyab Laj mas yeej hu ua keeb huaj na. Kuv ntseeg hais tias cov ntoo roj tsw qab uas thaum peb hnov hnov lawv hais hauv Vaj Lug Kub tej zaum ntshe ho yog cov no los tsis paub. Txawm li cas los peb tsis paub meej, peb hnov luag hais tias muaj nqis no ces peb cia li cog xwb, tsis paub luag yuav cov roj no coj mus ua dab tsi. Ces koj muag muag no ces luag yuav luag lawm xwb, luag tsis xyeej li. Txawm yog muaj qee xyoo ho tau nqi tsawg nqi ntau los yus cia li muag yus lawm xwb, rau qhov yus peb Hmoob txom txom nyem no ces ua tsis tau dab tsi no ces tsuas yog lam cog tej nyuag ntoo no cub coj los muag roj xwb na ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws. Es yog nej leej twg ho muaj av cog los cov ntoo no kuj cog kuj tau thiab, rau qhov peb tej teb peb tso tseg khoob los nws tuaj ntoo xwb ua tsis tau dab tsi. Ces yog peb muab cog no ces ob peb xyoos no peb kuj tau sau thiab, tab sis yog ib qho uas peb mus yuav lub tsu kuj khwv zog nyiaj ntau zog. Raws li lub tsu uas cub no ces nyob rau hauv peb teb chaws no lawv twb muaj chaw ua lawm, tsis tas peb yuav mus yuav txog puag nraum Suav lawm na. Thaum ub thawj thawj kuv cog no ces peb tau mus yuav puag nraum Suav txog ntua nraum Suav, tab sis los rau tsaib no xyoo no, no ces nyob rau hauv peb lub teb chaws twb muaj tus uas los ua tau lawm, los mus haj tau lawm ces peb tsis tas yuav mus yuav rau nraum Suav teb lawm na. Ib tsoom phooj ywg nej sawv daws koj paub li no. Es cov ntoo no ces nws txi txiv, muaj ib txhia nyob rau lawv lwm lub xeev, ces lawv cog de txiv los muag. Tab sis nyob rau peb lub zos no ces peb tsis tseg txi txiv, peb tsuas yog txiav muag xwb. Cov ntoo no ces peb txiav no ces yog peb txiav txog rau ntawm qhov chaw uas ncau qhov no tuaj. Yus txiav khi tsheej lub tsheej lub tso tseg tau ib hlis li qhuav qhuav no ces yus mam tuaj sau coj mus cub. Thaum ntej peb tsis paub ces peb kuj txiav kiag mus cub nyoos mas poob zog ntau kawg li. Tab sis ob peb lub xyoo no peb kuj hnov luag tias cub qhuav no ces peb txiav coj mus ziab, txiav coj los ib tso tseg ntawm nws lub hauv paus qhuav qhuav ces rau kub tau lawm ces mam sau coj los mus cub no ces nws poob zog tsawg dua. Mas cov ntoo no muaj kab noj kawg li os. Cov kab uas noj ntoo no mas nws zoo li no na, nyob rau ntawm kuv xib teg no na. Nws rab me me li no xwb os, nws ntxo yub kawg os. Koj phov tsis tau na, koj phov mas nws tso ces poob nthav hauv av na. Yog lub caij no no mas nws tsawv lawm mas koj mus de de nws twb tsis tso, tab sis lub caij sov li ob hnub no mas nws pom yus mas nws tso ces poob rau hauv av lawm, nws me me thiab mas yus kuj xawb nrhiav tsis tshua tau li na. Mas cov kab no yog ib co uas ntxo yub tsawv. Yog yuav tua mas tua lub caij no xwb, lub caij sov no mas tua tsis tshua tau na. Vim rau qhov nws me me los nws kuj muaj muaj tswv yim thiab, yog nws tsis ya no mas nws tso ces poob nthav hauv xub hauv paus yus nrhiav tsis tau nws na. Koj saib nws me me nyob tus nws los rau yus xib teg no nws yuav ya khiav tso ces poob thiab yuav khiav tawm xwb nws. Cov kab no mas ib co uas yus cov uas cog ntoo no mas yus kuj muaj ntsis ntxub nws thiab tiag tiag li. Kab no tiag, txawm twb tua ob peb zaug los tua tsis tag cov kab no li thiab lauj. Noj ua nws ces tuag ntua ntawm tej lawm. Chaw rau xub qis qis lawm ntsia tsis pom lawm thiab. Cov ntoo no mas nws tawg tau lub paj liab liab zoo li no na. Tawg tau cov paj zoo nyob li no, mas nws lub txiv mas nws ncau ua yim ceg thiab tsib ceg. Cov ntoo uas peb los sis kuv cog no mas cov roj mas muaj ntsis zoo tshuaj rau qhov txhab kub hnyiab yom. Yog yus ua tshauv rua lossis dej hlab yus sawv hlwv lawm, yog yus muab cov roj coj los mus, thaum uas nws lub hlwv nyuam qhuav pib sawv ntawd, koj muab kiag nws cov roj coj los mus pleev rau ntawm lub txhab uas kub hnyiab uas lub hlwv ntawd mas nws lub hlwv txawm cia li nqig zus nqig zus, nws cia li qhuav lawm. Cov roj no ces kuv yeej tau sim lawm, nws zoo tshuaj rau txhab kub hnyiab tim tsawv. Tsis paub tias nws zoo mus ntau yam dab tsi los tsis zoo, tab sis txhab kub hnyiab mas kuj haum thiab ntag. Raws li peb ntau tus tau siv mas yeej haum thiab. Cov roj no tos lawv yuav muaj ntsis kim los ntshe kuj zoo tshuaj, vim yus tsis paub tshuaj no ces yus tsuas yog paub qhov nyuag zoo txhab kub hnyiab xwb. Lam hais qhov nyuag zoo txhab kub hnyiab rau nej sawv daws tau mloog xwb na. Dua li lwm yam no ces tsis paub zoo mus lwm yam dab tsi, yus tsis paub no ces yus tsis kam hais os, rau qhov yus tsis paub nws zoo dab tsi, yuav tias zoo, luag lwm tus coj mus siv tsis zoo, luag ho tias yus lam dag luag. Kuv tsuas hais qhov uas kuv paub thiab zoo txhab kub hnyiab rau nej sawv daws tau hnov xwb na. Kuv nqis los rau hauv xub no ces ntsia tsis pom saum ntsis lawm na. Es txog lub hli 9 ntawm no ces los mus txiav ziab tso tseg tawm lub hli 10 ces thiaj yuav tau sau mus cub. Hnub no los coj nej los mus saib kuv cov ntoo cog npaum li no xwb. Vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas, txawm yog kuv thaij tau qee yam tsis tshua zoo los nej ho zam lub txim thiab. Thov nej sawv daws phooj ywg uas saib saum YouTube no, nej pom no los nej ho pab txhawb kuv tshooj YouTube muaj kev ua noj thiab saib ib hnub es peb Hmoob txoj kev khwv noj khwv haus ua dhia tau mus rau ib qho uas yooj yim zog thiab. Saib kuv muaj kev ua noj, qhov kev ntshaw kev xav saib puas mus tiav tau li uas lub hom phiaj npaj tseg. Nyob zoo nej sawv daws ib tsoom phooj ywg cov uas tau saib, rau kuv saib kuv cov ntoo cog. Ua tsaug nej sawv daws, nyob zoo nej sawv daws nawb.